Ćao svima, ja sam Darko, vi gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Ovoga puta vam predstavljamo pištolj koji su mnogi od vas tražili u komentarima. Zastava M70. Zastava M70 je mali službeni pištolj i pištolj za skriveno nošenje, dizajniran u fabrici Crvena zastava početkom 70. godina. Neposredno nakon uvođenja zastave M57, znači Tetejca, u naoružanje Jugoslovenske narodne armije, starešine su imale primedbu kako je Tetejac glomazan i težak za svakodnevno nošenje. Zastava se jednostavno odlučila da smanji gabarite pištolja M57 i prilagodi ga metku 7,65 i 9 mm kratki. Prvi model nosio je naziv M67, da bi poboljšana konačna verzija bila obeležena sa M70, kakav mi danas ovdje imamo. Pored toga što je pravljen kao službeni, zastava je uvidjela da će ovaj pištolj biti popularan na civilnom tržištu. Najveći razlog tome je nedostatak konkurencije. U Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, kogod da je skriveno nosio pištolj, velika verovatnoća je da je to bio upravo M70. Zastava M70 bije glas da je neprecizno oružje, ali da vidimo ipak na 10 metara kakva grupa pogodaka može da se napravi. Evo, kao što možemo da vidimo na 10 metara, grupa pogodaka iz pištolja M70 je, blago rečeno, solidna. Znači, nije nešto impresivno, nije dobra. Otprilike 11-12 cm je grupa. Ovo što vuče malo gore i desno, to je do nišana. Nismo htjeli ništa da podešamo, pištolj nije naš. Ali opet, šta možemo da kažemo? Sami vidite kako to izgleda. Ništa impresivno. Evo prvo osnovni podaci o ovom pištolju, tehnički neki podaci. Dužina pištolja je 165 mm, dužina cevi je 94 mm, visina je 115 mm, a težina pištolja je 670 grama. Poprilično težak pištolj za ovako kompaktan model. Kapacitet okvira je 8 metaka u kalibru 7,65 i 7 metaka u kalibru 9 mm kratki. Kad ovako pogledamo pištolj, razlike u odnosu, zaboravili smo da kažemo da je pištolj, pošto je dosta težak, pištolj je komplet čelične konstrukcije, znači i navlaka i ram su od čelika, samo što su rukohvati od plastike. Kada pogledamo ovako na prvi pogled, vidimo odmah razlike u odnosu na zastavu M57 na osnovu koga je i nastao. Prvo, kraći je. Drugo, on posjeduje kočnicu koju u originalu zastava M57 nije posjedovala. Rukohvat je drugačiji, pomalo po ugledu na Valter, moglo bi da se kaže. Nišani su isti kao i kod zastave M57, samo što je prednji nišan fiksni, znači ne može da se pomera kao zadnji levo-desno. Kod M57 se pomera levo-desno i prednji nišan. Zarez je ovdje na navlaci koji sprečavaju odbljesak prilikom nišanjenja. Udarač, isti kao kod M57. I na drugoj strani vidimo isto razliku, ne postoji osigurač spojnice na ovom modelu. Što dovodi do toga da se ovaj pištolj dosta teže rasklapa za čišćenje u odnosu na zastavu M57, što ćemo vidjeti nešto malo kasnije. Što se tiče ležanja u ruci, bez dodataka za peti prst, kao što ima model ovaj ovdje, ako se ne varam,
je dosta nezgodan. Naravno, kao i svi kompakt modeli, ali to ništa ne smeta zato što je ipak ovo pištolj napravljen prvenstveno kao službeni, ali uglavnom se koristi za samoodbranu i ranije se koristio, dok je to bilo malo liberalnije, za skriveno nošenje. Što se tiče okidanja nekim modelima, da provjerimo prvo naravno da li nema metak u cevi, kao što možemo da imamo, pošto je navlak ostao u zadnjem položaju, nema. Okidanje je dosta teško kod pojedinih modela. Kod ovog imamo vrlo mali ovaj hod i odmah imamo okidanje. Znači okidanje je poprilično fino kod ovog modela. Dok recimo kod ovog okidanje je dosta teško. Znači imamo popriličan otpor. To se da doraditi, to nije nikakav problem. Kad imamo dva pištolja za test ili više, ne možemo da odolimo da ne uradimo ovu beskorisnu stvar, ali je svakako zanimljiva. Evo polako na našem kanalu ovaj test postaje jedno merilo za probojnost. Radili smo već na 9 mm, na 357 Magnum i tako dalje. Da probamo sada i probojnost metka 7.65, odnosno 32 ACP protiv fotokopir papira. Evo možemo da vidimo odmah da nije prošao kroz svih 500 papira, očekivano, 7.65 je ipak malo slabiji kalibar. Evo je ulaz, evo ga ulaz metka, da vidimo kroz koliko komada je prošlo. Šta vi mislite? Evo ga. Evo gdje se zaustavilo, evo šta je ostalo od FMJ metka. PPU municija. Da imamo kroz koliko je, znači tu se zaustavilo, otprilike do ovde je, ovo je sad pocepano samo od siline udarca, znači tu se negdje zaustavio. Pa otprilike pola, znači oko 250 papira. Pošto i kod ovog pištolja cev nije hromirana, preporučuje se vrlo brzo nakon gađanja da se on očisti, pogotovo ako gađate nekom municijom koja je korozivna. Ali i ovako, znači rđe ga brzo hvata jer naravno nema hromiranu cev. Kada rasklapamo pištolj za čišćenje, prvo naravno izbacimo okvir. Provjerimo da li nemamo metak u cevi. Rasklapanje kod ovog pištolja je znatno komplikovanije nego kod zastave M57. Prvo što nemamo ovo osigurač spojnice, rasklapamo ga tako što guramo prvo kraj povratnog mehanizma, to jest kraj ove opruge ovde, koji ima ovako jednu, tako da kažem, bradavicu, jer je izbočeno. Treba vam neki alat, znači ne možete okvirom, ne možete dovoljno da gurnete ovu bradavicu okvirom, već recimo, na primjer, olovkom. Gurnemo na dole, pridržavamo prst i guramo vidite koliko je to komplikovano. I guramo vodeću čauru za 180 stepeni. Pridržavamo prstom jer opruga hoće da izleti. Skidamo vodeću čauru i polako otpuštamo oprugu. Da bi izvadili spojnicu, odnosno spustač navlake, malo pomerimo oprugu jer je ona drži i prosto je izvučemo. I onda skidamo navlaku, skidamo oprugu povratnog mehanizma i kroz navlaku ovako napred vadimo cev. I kod ovog pištolja, to vidimo tačno uticaj zastave M57, vadi se i okidački mehanizam. I pištolj je rasklopljen i spremljen za čišćenje. Kada smo izvršili čišćenje i podmazivanje, sklapamo na sljedeći način. Prvo vraćamo okidački mehanizam. Zatim uzmemo navlaku, vraćamo cev kroz usta navlake. Zatim povratnu oprugu. Povratna opruga je ravna na jednoj strani, taj deo naleže na cev. Ubacujemo.
pridržavamo prstom dok navlačimo na šine navlaku. I onda malo pomerimo nazad, opruga malo na gore, vraćamo spojnicu, pustamo sve na svoje mesto i onda oprugu sabijemo prstom, pazite da vam ne izleti. Vraćamo vodeću čauru, kako smo izvadili, znači u položaju za 180 stepeni. Jednostavno vraćamo nazad, dok ova bradavica ovako ne klikne na svoje mesto. Proveravamo da li sve funkcioniše. Zaglavljujem navlaku u zadnjem položaju. Pištolj je spreman za dalje. Kao i uvek, bezbedno rukujte vatrenim oružjem. U ovom slučaju M70. Uzimamo ga sa stola, iz futrole, sefa, nebitno. Na utvrđivaču okvira vadimo okvir, proverimo nema municije, proverimo vizualno da li nema metak u cevi. Vraćamo okvir, jer bez okvira neće da opali. Bezbedno okidanje. Hoćemo da gađamo, naravno, vadimo okvir, stavljamo municiju, stavljamo zaštitu za sluh, prst držimo van okidača, ubacujemo okvir, povlačenjem navlake repetiramo i ubacujemo metak u cev, prst van okidača, hoćemo da gađamo, stavljamo kočnicu dok nismo spremni, pošto ovaj pištolj ima kočnicu. Pronađemo što želimo da gađamo, otkočujemo pištolj, nišanimo, vraćamo kočnicu ako ne želimo više da gađamo. Imamo još jedan metak u cevi. U okviru nemamo, da imamo ispraznili bi okvir. Imamo još jedan metak u cevi. Spustamo kočnicu, cevi u bezbednom pravcu, povlačenjem. Izbacujemo metak. Vraćamo okvir. Bezbedno kidanje. Pištolj je spreman za upotrebu. M70 kao oružje za samoodbranu, zašto ga i posjeduje i nabavlja većina, je solidan. Siguran je za rukovanje, relativno je precizan i koristi dovoljno jak metak da pruži osnovnu zaštitu svom vlasniku. Ipak u današnje vreme je odavno prevaziđen. Postoje na tržištu, doduše, dosta skuplji pištolji koji sve rade bolje od M70. Kompaktniji su, dosta lakši, koriste jače i veće kalibre sa znatno većom zaustavnom moći. Pouzdaniji su. Većina vas se neće složiti sa mnom jer ovaj pištolj uživa kultni status na ovim prostorima, jer su naši očevi i dedovi posjedovali i nosili ovaj pištolj i imali samo reči hvale za njega. Razlog zašto su ga hvalili je prost. Nisu imali neki izbor prilikom nabavke pištolja za samoodbranu i nisu, kao danas, imali sa čime da ga uporede. Ovakav pištolj nov se ne isplati kupovati. Doduše, polovan je dosta povoljan. Na oglasima polovni u odličnom stanju mogu da se nađu čak i za 30 eura. Ovo je bila još jedna epizoda na kanalu Dum Dum. Ukoliko vam se sviđa ovako nešto, prijavite se klikom ovde, podelite ovaj video sa vašim prijateljima i na društvenim mrežama. Vidimo se sljedeći put.